Dans sa courte synthèse sur la géopoétique, publiée l'année même de sa mort, Kenneth White écrit « Il y aura toujours un possible à l'horizon, il faut seulement parfois aller le chercher. Les signes sont là. » Un appel pour un monde ouvert qui peut très bien servir d'exergue à la présentation de ce livre de Laurent Tixador. Publié en 2013 par Manuela Éditions, il reprend le bloc tenu par l'artiste lors de sa résidence aux îles Kerguelen, cet archipel volcanique sous pavillon français situé au bout du monde. Réputés pour leur climat rigoureux et leur terrain accidenté, ces îles qui se trouvent à plus de 3000 km de Madagascar, première terre habitée, abritent depuis 1950 une communauté de scientifiques. Par son titre, quelques bons moments de bricolage, ce livre fait référence à la pensée sauvage un temps théorisée par Claude Lévi-Strauss. En effet, pour le célèbre anthropologue, cette pensée qui n'est pas propre aux sociétés archaïques et que l'on retrouve aussi chez l'artiste moderne, valorise l'art du bricolage dans le sens où elle réemploie des matériaux déjà existants pour en faire autre chose. Un bois de renne transformé en sculpture pliante, une écumoire à frites ou un lance-pierre avec repose-poignée réalisé dans ce même matériau sont quelques exemples d'œuvres bricolées par Laurent Tixador. Mais se limiter à la fabrication d'objets, aussi étranges qu'ils puissent paraître, c'est enfermer l'artiste dans le champ traditionnel des beaux-arts. Et ce n'est pas rendre justice à l'originalité de celui qui se voit plutôt comme un artiste aventurier et qui a fait de l'exploration tout un art de vivre. À considérer le nombre d'actions qui se succèdent au cours de cette résidence de 105 jours et qui n'entretiennent avec l'art qu'une lointaine parenté, on pourrait même affirmer que l'artiste s'applique à disparaître en tant que tel pour se fondre dans l'existence même des habitants et de leur activité. Avec lui, on peut sans risque affirmer que si l'art se dissout dans le réel, c'est pour renaître vivifié en terre incognita.